Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa'akulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, utamanya kepada para habaib, para syaraib, tuan-tuan guru, wabil khusus Al-Habib Abdullah, beserta pengurus masjid, para imam, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah telah hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati, memuliakan, mengagungkan peristiwa yang sangat bersejarah yang pernah dialami langsung oleh junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diperjalankan beliau dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan, pada akhirnya menjemput perintah sembahyang 5 waktu. Sebelum beliau diperjalankan, terlebih dahulu Nabi dibawa ke tepi telaga Zamzam, dibedah dada Nabi, dibersihkan hati Nabi yang memang sudah bersih, karena hati Nabi tidak pernah bakarat seperti hati kita bisa bakarat seperti bekaratnya wasi. Tasda'u kama tasda'ul hadid. Hati kita bisa bekarat seperti bekaratnya wasi. Makanya kita ini bila sudah karas hati, tahan patah mengalah maka kada. Kalau Nabi hati bagaikan amas lembut. Amas itu bisa dibentuk dan amas kada pernah bekarat. Lalu kenapa hati Nabi dibersihkan? Isyarat kepada kita ini yang paling penting kalau hendak menuju jalan ridha Allah, hati dibersihkan dulu dari berbagai macam penyakit hati. Kenapa hati yang dibersihkan? Karena hati adalah supir kehidupan. Baik apa tidak perjalanan hidup kita tergantung hati. Hati itu ibarat mobil, supirnya. Baik apa tidak perjalanan mobil tergantung supirnya. Kalau supirnya hebat, pengalaman, hatinya tenang, membawa tenang, penumpang aman. Ada nanti guringan, dasar pengguringan juga sih din. Orang ceramah aja guring terus. Wabillahi taufik hanya bangun. Apalagi mobil nyaman. Tapi kalau supirnya kada lihai,
hatinya kada tanang membawa sembarangan. Kenapa? Karena pagi tadi karena mamai bininya mangkok andan 4 sudah terabang lewat dalongkang, maka inya kada wani menjawab. Bukan kada wani on bini, cuman bini tewani padinya. Menyupir kada konsentrasi, penumpang mabuk. Jajaknya gas bakajut, tajungkang ke belakang. Remnya bakajut, tajurambak ke hadapan. Di tikungan tancapnya gas, awak sama awak bahantam. Kenapa kita nih kadang-kadang bisa bahantam? Bahantam cakap, bahantam kehendak sampai bekalahian. Jawabnya karena hatinya kada beres. Hati bermasalah. Maka itu bagus kata Kiai Agim, jagalah hati, jangan kau nudai. Cuman ada yang nambahi, jagalah suami, jangan sampai tak kawin lagi. Siapa kan nambahi? Kada paham yolon. Hati harus dibersihkan dari berbagai macam penyakit hati. Jar Nabi, penyakit hati yang berbahaya itu 3. Allah mewahyukan kepada Nabi Musa bin Imran, inna ummahatil khataya salasun. Sesungguhnya sumber-sumber tasalah itu 3 macam penyakit hati. Kalau 3 macam ini bersarang di dalam jiwa kita, selalu tersalah kita. Tersalah mengambil langkah, tersalah mengambil keputusan, tersalah dalam bertingkah, tersalah dalam menilai orang. Yang pertama ujar Nabi, al-kibru, karena ada penyakit sombong. Sombong itu jar Nabi, batarul haq wa ghamtun nas, menolak yang benar kalau itu dari orang. Hanya kada suka kebenaran itu dari orang. Yang ada meremehkan orang lain. Jadi kalau bahasa kami di Kuala Tungkal, katuju maha hapak orang. Tahu am sini. Katuju mawadda orang. Bila kita suka mawadda orang, atau mencemuoh orang, atau maha hapak orang, berarti orang itu ada kena penyakit sombong. Kalau inya maha hapak orang, berarti inya baik pada itu orang. Sombong kalau sombong itu asalnya karena inya merasa baik daripada orang. Kalau menasihati orang harat, begitu inya dinasihati syarik, pada harat madahi orang. Ada kisah kekanak nih sekolah SD, rupa bakalahi di sekolahan. Sekali bakalahi balik ke rumah, menggarung menangis. Jar abahnya karena peka menangis balik sekolah nak. Oja anaknya bakalahi bahai. Kenapa menangis jabahnya? Kalah. Jaga orang pada awak. Makanya jabahnya jangan bakalahi. Tapi janang anak inya salah bahai. Jar abahnya walaupun nya salah nakai tetap kada boleh bakalahi. Apalagi pian nang salah makin kada boleh bakalahi. Orang sekolah tu baik-baik bakawan. Amun hendak hidup bahagia. Adab makan duduk bersila. Habis makan piring dibesuh. Mau kada dibesuh kayak pemakan. Kalau hendak hidup bahagia, baik-baik bakawan, jangan mencari musuh. Menurut anak, menurut sekalinya bulan hadapan, abahnya bakalahi pulang. Awan tetangga di sebelah, pasalnya nang di sebelah ini mengangkat tanahnya. Sarik sidin bawakan din perang panjang, buka tetangga. Tetangga itu buka bukan takutan orangnya. Parang panjang tuh berkilat. Ini aja kawan, iya dah. Walaupun kada jagau inya, tapi kalau pakai parang itu bukan tandingan kita. Parang kata kau ditangkis, kalau tumbukannya bisa ditangkis lah. Parang ditangkis luka, maka kada ingat mengaji ilmu taguh, baik buka aja sidin.
Bukah disasahi, tambah laju, bukah tambah laju menyasahi. Teperaungan awan anaknya bulik sekolah. Anaknya menangkap abahnya. Abah, jangan berkelahi bahai. Adab makan, duduk bersila, habis makan piring dibasuh. Mun abah hendak hidup bahagia, baik-baik berkawan bahai, jangan cari musuh. Oh ja abahnya yang salah nakai. Sekalipun nya salah bahai, tetap kada boleh abah berkelahi, apalagi abah yang salah. Oh ja abahnya pananahunya ini. Siapa pada? Ay, abah semalam. Itu ja abahnya kekanakan, amun nang tuha boleh hai jasidin. Orang sombong nih tahu, orang kada bolehnya boleh. Orang sombong nih suka menyalahkan di orang, tapi inya kada suka disalahkan. Bila inya disalahkan, kada kau mailak, inya pasti mencari salah orang. Nyaman bakawan salahnya, gengsinya mengaku salah seorang tuh gengsi. Coba lihat sahabat Umar bin Khattab, orangnya berani luar biasa. Di dalam kitab Risalatul Mu'awanah, iblis saja ya Nabi kedua ni tak peraungan awan sahabat Umar kedua ni. Karena jar guru kami, sahabat Umar ni pernah memasung iblis. Pasalnya iblis ni mahuhulut sidin. Sidin ini suatu saat tolak berjamaah dengan Nabi. Rupanya ada orang Tuha. Orang Tuha ini orang Yahudi. Berjalan subuh. Sidin kasihan Tuha, kada ada yang mairing. Maka Sidin berjalan di belakang. Kenapa? Karena pikir Sidin dahuluin Tuhan berusia lah juga mbak siapa mangkat. Bila ulun mairit nang Tuhan terlambat berjamaah subuh dengan Nabi. Tapi Sidin memilih berdudi dari ini orang Tuhan karena memandang maras nang Tuhan. Karena sahabat Umar itu paling hormat dengan orang Tuhan. Jangankan orang Tuhan sendiri, orang Tuhan nih kada seakidah hormat Sidin. Di dalam sejarah hidup Sidin, sahabat Umar kada pernah makan taimbai awan mamaknya. Kenapa? Menjaga perasaan mamaknya. Kalau kue lauk tuh kena iwak 3 ikong, seikong yang haloi, seikong ganal. Kan dikira nang ganal hagin umak. Rupanya mama ini berselira awan nang haloi. Lalu ko ambil je sahabat Umar nang haloi, mengecewakan mama. Mama kada jadi memakan iwak haloi karena tak dahulu kok. Maka sahabat ada mau makan beimbai. Mama hulu makan, anyar Sidin makan, labihan mama Sidin. Hati-hati. Akhirnya sampai ke masjid, Nabi rokok sudah. Nabi hendak bangkit rokok, datang malaikat menahan rokoknya Nabi. Hadangi sahabat Umar hanya masuk. Sehingga sahabat Umar takbir, langsung ikut rokok. Baru Nabi bangkit dari rokok. Maka menurut fikih, kalau kita masbuk sempat rokok bersama imam, sekalipun Fatihah kada terbaca habis, maka dapat rakaat dan kita kada boleh membaca Fatihah. Kalau kita imam sudah rukuk takbir Allahu Akbar, sempat takbiratul ihram bersama imam, imam belum bangkit, membaca kita Fatihah sampai nang Ar-Rahmanir-Rahim, sami Allahu liman hamidah aja imam. Kita terus membaca, nyari kita rukuk, menyasahi imam, kada dapat rakaat. Maka bila sempat rukuk bersama imam sekalipun Fatihah kada terbaca, Fatihah ditanggung imam. Iblis tahu, sahabat Umar ini hormat awan orang Tuhan. Subuh esok iblis pulang pura-pura jadi orang Tuhan. Inta antar ke rumah pulang tuh sampai ke masjid terlambat 2-3 kali tuh. Akhirnya Nabi bertanya, jar Nabi, sahabat Umar kenapa pian maka terlambat terus?
Hujan nang sahabat Umar ulun antar orang tuha kayak apa ciri-cirinya? Diceritakan sahabat Umar itu iblis menyerupai manusia. Oh, je sahabat Umar iblis bang. Belum tahu dia je sahabat Umar. Hadang ikam isok subuh je sidin. Bawakan din tali. Hendak sembiang subuh membawa tali. Bini sidin betakun. Hagina papian. Tahu pian. Ini urusan lalakian. Begitu sudah ketemu pura-pura jadi orang tuha minta antar. Tangkap sahabat Umar, pasong din, bawa bulik ikat ke tihang. Karena sahabat Umar yang memasong, iblis kena melepaskan. Tulak berjamaah. Imbah sembiang subuh orang kadeden nak bulikan. Panuh masjid itu ada bergerak amal aja. Maka kadepati bergerak masih lagi dalam masjid. Hari sudah siang. Jar sahabat Umar kayak apanya nabulikan nang tukang bawa ide lagi ulun pasong di rumah. Nah jenabi jangan sahabat Umar bulik jen pacol. Namun iblis berpasong kada bisi lagi pasar. Rupanya iblis ini bila dilepas ke pasar tujuannya. Makanya di pasar bisa kecopetan, di pasar bisa ada pencilatan, karena tak kumpul di situ. Rupanya iblis ke situ. Makanya iblis berjanji kada akan pernah bertemu lagi dengan sahabat Umar. Kalau tahu sahabat Umar tuh ada di Pelangkaraya, iblis terpaksa bermalam di Kapuas. Ada weninya, madang sahabat Umar bulik hanya ke Pangkalambunnya, lalu di sini pang. Tapi sahabat Umar begitu salah ditagur, sidin kada mencari salah orang. Sidin tuh misi pengajian. Sekalinya mungkin terliwat lawas pengajian tadi. Makanya ulun kada hendak ada terliwat lawas ceramah. Sahabat Umar ini kelawasan lalu ada nang sakit parut. Hendak bekantut. Maka ulun kan daripada orang tak kantor di sini baik nang 40 menit wabillahi taufik kayak lagi. Ditahaninya. Alhamdulillah berhasil. Bekantut kada bersuara. Tapi bebau sampai ke sahabat Umar. Jar sahabat Umar siapa nang bekantut nih? Kenapa di pengajian diwarnai bau kantut? Orang pang bau nang minyak apa kayu garuk kah? Membakar istanggi ika ini bau kantut kada nyaman lalu jenang sahabat Umar ikam nang bakantut keluar jen baudo lo imbah baudo hanyar masuk nang bakantut supan amun keluar ketahuan orang maka bau nang katamburuk kantut tadi bau tahi barang-barang cara bau parfum sedap malam bending jualan kada keluar sahabat Umar sarik sahabat Ali menagur. Jar sahabat Ali, jangan nang bakantut aja disuruh keluar. Suruh keluar berataan. Bauduk berataan, marahan nang kada betalin, bauduk juga. Hanyar masuk berataan biar kada ketahuan siapa nang bakantut. Menurut sahabat Umar, mun kita menjawab, itu mengalih orang ngarannya. Nah, kan begitu. Masa nang kada bakantut suruh keluar? Mikir. Ya kita kan kayak itu kita. Kenapa? Kita ada sepercik sombong. Menurut sahabat Umar. Tapi kalau orang sombong inya mesti mencari salah, mencari kelemahan orang, biar bertangkar akhirnya. Apabila inya kada kau mailak lagi, inya mencari salah orang. Kebetulan si Acel nih bepanau di gulu. Panaunya itu 3 jari lebarnya. Kada kau mailak. Sidin kada tahu pada bepanau karena di sebelah belakang. Jadi ada nang melihat, hujan nang melihat, Cel aja. Ada panau di gulu pian. Iya leh aja. Buka dasar beneran. Supan kalau aib kan. Nah lalu bercakapnya. Aku jaga ada apa lah biar bepanau ha. Tetangga sebelah rumah aku tuh berkurap lagi aja sidin. Artinya parah panau, parah kurap lagi. Artinya jelek ulun, jelek orang lagi. Kalau panau kan cuman merusak pemandangan. Kalau kurap kan sungguh mengganggu lingkungan.
Apa kada terganggu? Menyebegaro kan jabul. Termasuk ke kawan-kawan. Artinya jelek ulun masih ada nang jelek daripada ulun lagi. Ini orang sombong nih kada mau di bawah. Minyak di atas terus sudah bungol, nak di atas juga masih. Itulah orang jelek. Tahan kimik kada mau di bawah. Tetapnya di atas. Orang sombong inilah gengsian. Kada tahu, kada mau bertakun. Kada bisa, kada mau belajar. Itu sombong dah. Ada kisah orang Banjar liwat di kampung orang kita Jawa. Hendak berjual itik. Jadi menawarkan itik kawan orang kita Jawa. Itik mbak. Jar orang Jawa iki lanang apa widok. Itik laki kah, itik bini kah. Lanang tuh laki, widok bini. Orang Banjar kada paham, maju ambatnya bang. Itik mbak. Jar orang Jawa iki lanang apa widok. Jar orang Banjar bisa ai kangai berenang, cuman kada laju. Itiknya tuh ada. Kan kada nyambung kan. Orang mun kada tahu betakun. Jangan pura-pura tahu. Kada bisa belajar. Ini bisa kada belajar kada mau. Umpat sembahyang mayit paling hadapan pulang. Sembahyang mayit kada suah. Bekicing sidin aku terabesan aja sidin. Allahu Akbar aja imam. Allahu Akbar aja. Sekalinya imam pulang. Allahu Akbar. Allahu Akbar aja. Rokok sekalinya. Ya imam takbir ketiga. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Maka di hadapan orang sombong kada mau belajar. Sudah tersalah, kadang ngaku salah. Ada nama gawil. Karena pangah aja. Pian maka sembahyang mahit maka rokok. Jadi Jasidin, aku maka rokok nih. Karena yang mati ini kawan akrab aku Jasidin. Jadi aku penghormatan tahai rokok. Atau orang sombong. Ada aja jawabannya. Bila ditagur masih menjawab. Oh jarang, amon kawan akrab kaina pian aja membaca talqin. Naham Jasidin musibah kedua pulang. Sekalinya orang sombong kada mau menolak, merasa hebat baca talqin. Sekalinya napa Jasidin? Hai Pulan bin Pulan, apabila datang 3 orang malaikat penanya kubur, janang dihiga 2 juang hai. Oh, berarti yang satunya palsu. Oh, jadi itu orang sombong dah. Ada aja jalan menjawab. Yang pentingnya kada salah. Berarti kannya kada salah. Berarti harap pada yang menegur. Tahu aja pada 2, cuman yang satu itu palsu. Jadi seakan-akannya melihat dalam kubur tuh ada 3 malaikat. Bisa membedakan 1 palsu 2 asli. Berarti harapnya pada menegur. Padahal kan salah tuh. Nah begitulah orang sombong. Orang sombong nih maulah sangsara. Di zaman dulu ada apa namanya orang masuk pesantren. Sekali sudah mondok 10 tahun dah mondok hendak bulik hendak ampih. Cuman pondok pesantren itu kada pakai kalas, jadi hendak ampih ngalih banget. Sama kami mondok di Pekalongan, Jawa Tengah, kada bakalas juga. Jadi hendak bulik di tengah di perguruan terus. Maka ading ulun berdua, jadi kami bertiga berading, abah susah. Kesian sidin, jadi ulun hendak mengalah ampih. Itu gin kiriman ulun 25.000 aja sebulan. Kawan ulun 50.000 sebulan. Ada yang 40, ada yang 90 ada. Ulun 25.000 sebulan kan jauh berbeda. Itu gin kadang-kadang selalu terlambat datang kiriman. Jadi bila kiriman terlambat duit kedada puasa esok. Sahaja aku puasa esok hari karena kiriman belum datang. Lillahi ta'ala. Habis macam mana? Ada puasa masih jauh lepar. Baik puasa dapat pahala. Yang penting hujungnya kan lillahi ta'ala. Kenapa puasa? Kada berduit, kada apa-apa. Kita yang penting kan kada mengharap amat orang. Ikhlas saja.
Ikhlas tanpa paksa sedikit kada apa-apa. Berpahala aja juga. Karena hujungnya tetap lillahi ta'ala. Ulun bepandir awan abah ulun. Jar ulun bah kawal lapian menambahi 5.000 sebulan lagi. Jadi 30.000 sebulan, jangan 25 lagi. Asal itoy banget ulun di pondok. Jar abah ulun mun ikam kada sanggup lagi 25.000 sebulan bulik aja. Abah mondok ikam begawi. Nah julun. Ada kau di berunding, abah ni julun paksai 25.000 sebulan. Hendak ampih ngalih kisah. Orang tandingan beulah wadai. Masing-masing disa beulah wadai. Ada satu disa beulah wadai behulu kek. Hintalunya aja 40 biji. Nak manang bang. Satu disa beulah wadai sarang samut. Di dalam wadai berlubang-lubang. Biar juri minik mikiran kayak apa beulah lubang dalam kue itu. Dapat juara satu. Nang satu disa beulah wadai bingka. Mencium baunya aja lapar parut. Nang satu disa kada 4 tandingan. Ujar kepala disa, kami sana kepala disa sini pembakal. Jar kepala disa, kenapa ibu-ibu kada 4 tandingan beulah wadai? Jar ibu-ibu napa nang diulah modal kadeda. Orang berhabis-habisan modal. Jar kepala disa kita harus 4 buai. Nang apa nang diulah? Jar ibu-ibu. Kada usah khawatir jar kepala disa, ulun ada bisi pisang masak di rumah. Pisang masak tu ditumbuk lani-lanik, ayak akan tapung, kacak akan santan kelapa, bungkus dalam daun dilipat, masuk akan ke dalam panci, disumap, masak jadi pais. Pais itu bersepupu sekali awan limping. Memerinaannya amparan tatak. Uja ibu-ibu kada ada harapan manang Pak Ai. Jar kepala desa kita kada perlu manang Bu Ai. Yang penting kita nih ikut berteripasi begitu. Ayo Ai, hari nang ditentukan. Juri sudah kumpul di tanah lapang. Masing-masing wadai datangan. Yang membawa wadai bulu kikinya merasa hebat. Kenapa? Karena memang wadainya hebat. Yang membawa kue wadai sarang samut inya merasa dialah yang hebat. Kenapa? Karena memang kuehnya hebat. Yang membawa kue nang bingka inya merasa hebat. Kenapa? Dasar hebat. Pais inya merasa kada hebat. Kenapa? Dasar kada hebat. Semua kue wadai terkumpul di tanah lapang. Kecuali yang belum datang adalah pais. Kenapa? Yang maantar batu tunjulan. Ujar inor ikam mahai mantar jai mah cak ada parlo. Suruh ijor tu mantar. Jai ijor aku pulang sama aku betianan jesiden. Suruh nang paridah tu mantar. Aku gin japeridahnya lima berenat. Nah japeridah siapa menyuruh maulah pais siapa? Ujar inor kapla disa. Suruh bininya mantar jesiden. Nah. Terpaksa bini kepala desa mantar bagaimana nimbah mantar hilang bini kepala desa. Jak juri siapa punya pais? Seikong dan mengakunya. Sekalinya pas hendak penilaian turun angin ribut, menampur debu nang ada di hadapan juri berterbangan, menutup wadai nang di hadapan juri. Periksa behulu kek penuh dengan debu. Periksa kue serang samut kada berlubang lagi. Yang selamat cuman pais, maka terpaksalah juri menetapkan yang dapat juara satu adalah pais. Nah, makanya sehebat apapun kita merasa hebat, bagus orang nang kada hebat, tapi jangan merasa hebat. Satu kisah lagi. Mbak billahi topik lagi. Biar kita nih jangan sombong kayak itu. Palikulli syai'in majiyah. Tiap kita masing-masing ada punya kelebihan. Tapi ingat, setiap kita juga ada punya kekurangan. Maka pandanglah kelebihan orang menutupi kekurangan kita. Jangan memandang kekurangan orang lalu kita merasa lebih. Itu berbahaya. Di zaman dulu ada orang pintar. Sekolahannya ada lagi. Saking pintarnya. Mungkin kalau sekarang tingkatannya doktor profesor. Orangnya matian dah. Nampak kisahkin mati dah, tinggal ulun ya nyambung lagi. Rupanya profesor ini hendak mengadakan penelitian menyeberang sungai. Tadi kan naik jerembah kami. Ini jerembah kadeda. Maka kada pakai piri, pakai perahu jungkong. Bakayo, belakang sekong, mayu hadapan sekong. Profesor duduk di tengah sambil curhat. Sekalinya sampailah kepada pemandiran. Profesor hendak tahu betakun awan yang di hadapan. Ding, ikam sekolah apa? Janang di hadapan ulun kada sekolah lagi Pak Ai. Ampih. Kenapa ampih? Duit kadeda.
Memangnya kau tamat apa deng? Tamat SMP. Sayangnya lideng, aturan ikam sekolah langsung. Berarti ikam nih deng sudah menyia-nyiakan separuh hidupmu dan tidak akan terulang lagi. Karena ya kada berduit pang. Takun nang di belakang ikam pang deng tamat mengapa? Hujanan di belakang ulun tamat SD pak ai. Nah ja profesor ikam parah pada nang di hadapan lagi. Berarti ikam nih ja profesor sudah menyia-nyiakan separuh hidupmu. Sekalinya sampai di tengah laut banyu deras jungkong terbalik. Begitu terbalik karam. Jangan berdua Pak Profesor pian bisalah berkunyong, bisalah berenang. Ja Profesor mana bisa aku berenang. Naham to Jesiden berarti pian ini sudah menyia-nyiakan seluruh hidupmu. Mun pian kada bisa berkunyong tinggallah mati pian. Kami masih ada separuh lagi jana berkunyongan. Ternyata Profesor kalah dengan anak nang tamat SD. Ternyata sehebat apapun kita mesti ada kurangnya. Maka kita belajar mencari kelebihan orang, jangan mencari kekurangan orang, biar jangan besarang penyakit merasa hebat seorang. Adapun penyakit hati yang berbahaya yang kedua dan yang ketiga akan kita sambung pada episode berikutnya. Ini rahasia penceramah, biar tahun Dudi diundang lagi. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.